АллахӀа дукха бола нах ялсмале бохийта бола бахьан шиъ да хьона, АллахӀа дукха болаш бола нах жожагӀате бохийта бола бахьан шиъ да хьона. Албанес хьасан аьнна хьадис, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрата дийца хьадис, АллахӀ раьза хилва цунна, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчага хаьттад, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال, дукха болаш бола нах ялсмале бохийта болаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, Даьла Элчо шиъ да хьона аьннад. АллахӀа дукха болаш бола нах ялсмале бохийта болаш дола бахьан шиъ да хьона. АллахӀа дукха болаш бола нах ялсмале бохийта болаш дола бахьан хьалхардар تقوى الله, АллахӀах кхерар да хьона, шоллагӀдар وحسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, эздий гӀулакх да хьона. سئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال, дукха болаш бола нах жожагӀате гӀоргболаш дола бахьан фуд аьнна Даьла Элчага аьлча, шиъ да хьона, йоах Даьла Элчо. الفم, баге я хьона, мотт ба хьона яха маӀан да-кх цун. والفرج, Ӏоврат да хьона, мах ца беш наьха кхалсагаца хьакхашта валар яха маӀан да-кх цун. Из ши бахьан долаш дукха болаш бола нах жожагӀате гӀоргба хьона, йоах, къематдийнахьа.